Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous. Et, ah, c'est toujours un plaisir de retrouver azot le jeudi comme ça, dans l'émission de cuisine sur Kanal Austral et sur Piment TV. Et bien entendu, l'émission de cuisine, une heure d'émission chaque semaine qui commence dès le samedi et qui se termine le vendredi avec une diffusion tous les jours à des horaires différents, bien entendu, pour que chaque personne puisse, en fonction de ses horaires, regarder cette émission de cuisine qui dure une heure et des fois un petit peu plus si affinité, parce que des fois, l'émission de cuisine, i dir ziska 1h15, 1h20 même, des fois, hein, kan i bouskil tout le monde, in pakèt de moun, é tout le monde a envie de dire quelque chose, parce que dans l'émission de cuisine, vous avez remarqué que la cuisine est un prétexte pour parler, pour discuter, pour parler de la vie de tous les jours, des traditions, beaucoup de traditions dans l'émission de Plaisir Créole, l'émission de cuisine sur Kanal Austral et sur Piment TV, mais pas que. On parle aussi musique, on parle aussi politique, des fois, enfin pas trop, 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 parce que mi èm pa tro sa, mais on parle de tout, de tout, de tout. Aujourd'hui, dans l'émission de cuisine de cette semaine, c'est une émission consacrée à des artistes, parce qu'on a des artistes qui viennent faire la cuisine aujourd'hui. On a Malboro, sa, tu connais Malboro, hein ? Maintenant, li di konmsa, i fo pi apèl ali tro Malboro, i fo apèl ali Tikok. Parce que Malboro, bon, koné avèk la loi Evin maintenant et tout ça, donc la cigarette, il faut pas trop, trop en parler, quoique son nom, c'est pas un nom de cigarette. Mais comme li apèl Malboro é ke li èm pa tro ke maintenant, i aparant ali a vréman le zafèr tué demoun a la cigarette, hein, parce que la cigarette tue vraiment, hein, d'ailleurs, pa moin i di, lé marké si la boîte, hein. É li vien kuizine anou in kanar. Alors, le kanar, mi koné pa tro koman li sa fé. Li va dir anou in instan, tout à l'heure. Par contre, ce que son camarade, son acolyte, parce que zot dé maintenant, i shant avèk, i ékri dé morso avèk, i fé in pakèt de truk avèk, c'est Timark. Timark, i ékri avèk in K à la fin, MACK. Timark. Eh ben, Timark, sa fé anou in afèr, in ti antré, in truk konmsa. Épi apré, nou nora d'ot pèrsone osi. Gaby Laï-Kune, par exemple. Ah, dé zot, cette semaine, c'est des artistes qui viennent cuisiner pour nous. On aura bien entendu d'autres personnes aussi, hein, comme d'habitude, hein. Alors, c'est encore une heure d'émission qui attend anou avec pas mal, pas mal, pas mal de surprises, pas mal de rencontres, pas mal de discussions, de connaissances à faire voyager à travers Kanal Austral, à travers Piment TV, dans cette émission Plaisir Créole. Donc, moin, mi kontinié la rout, comme d'habitude, é nou retrouv la-o. Lé bon ? Ok, allez, à tout de suite alors. La pankor prézant kari, banna déza fine shanté. Fine koman shofé zot, hein ? Fine shofé déza. Banna i shant vit, zot, hein ? La Réunion. Oté Malboro, Malboro, moin la trouv aou dan Kanal Austral. Até Timark, mon dalon, ti koné mi èm atoué, té lé touzour dan mon kèr dalon. Doné. Moin lé pa François Hollande, mi èm pa lé zom. Mi èm fanm konm Bondié la mont amoin la vi. Oté. Bonjour, Nila. Bonjour. Alors, konmsa, banna fine komans shanté. Oté, ou la vi sa ? La, nou pankor prézanté, la pankor di anou kosa i sava manzé, kosa i sava fé kui. Azot dan la joi. Dan la joi. Ah oui. Parske dan la joi, isi, zordi la, kisa nou néna ? Yes I, yes I, yes I, ah, Tima. C'est ça, c'est ça, la télé qui reçoit les gens avec l'honneur et le respect. Ah bon ? Hein. Kanal Austral, zordi, nou fé in ti manzé an séri, an fami, an kamarad. Lé bon. Nou va rakont lo ti manzé in instan, mé ankor, di amoin, nou la fé ankor ti mat, mé k'in ka la fin. Ah, sa lamérikin sa, moin pé dir aou. Hein. Amérikin, internasional. Internasional, voilà, k'in ka, alor, sé sa, sé sa. Mé apré osi, nou néna Ti Kok. Ti Kok. Ti Kok avèk in ka osi, hein ? Avèk in ka. In ka osi, ouais. Lo ka, par kont, sa la, i reprézant La Rényon. Ah bon, le... Konm lo K, lo W. É lo Z. É lo Z. Ah. Sé nout nasion, La Rényon, mon péi, mon nasion, tu portes bien ton nom, La Rényon. É Malboro, avèk son koté ? Épi, Malboro, bin oui, Malboro, pou pa oublié, ou koné, sé, i rès touzour Malboro, mé solman lo kèr, sé Ti Kok zordi, hein. Ouais, voilà. Parske mintnan, Ti Kok. Mintnan, mi apèl aou Ti Kok partou. Voilà. Poukoi Ti Kok ? Ti Kok, parske kan moin té lékol, moin té pti, moin té shant dodo, dodo, baba. Ou konpran ? Dodo, dodo, si ya la kaz la pa moin, mi dodo pa. Ouais. Bin, momon té apèl amoin Ti Kok. Ah bon, ou konpran ? Ouais. Sa, sé in gran lonèr ke zordi mi repran mon non Ti Kok. É onèr a mon momon, la mèt amoin si la tèr, épi la, zordi, mi pans tou lé zour, larm i roul dan mon zié. Momon, si ou antann amoin, mèrsi d'èt ki mi lé zordi. Eh, bon, alor, ok. É la, é li la, banna, poukoi di touzour kosa sa fé kui ? Non, bin, Ti Mak sa di. Parske la, mi oi a koté, néna in kanar, hein ? Néna in pé poison. Sé sa. É apré, té la, la di in afèr lé sekré, nou va di in instan. É apré, la fine alé rod dé troi zafèr. In instan, nou va resevwar in ti kou dan lo zardin, parske i paré ke Daniel la di konmsa, li la plant piman noir. Parske toultan navé piman blan isi, mintnan nou néna piman noir. Lépok la shanzé, lépok la shanzé. Eh, nou avoka blan. Voilà, avoka blan. Alor, kosa nou sa fé zordi la ? Ok, bon, nou néna in ti Vivano Taza. In Vivano Taza. Mi prézant Vivano Taza. Sra fé in ti vinday avèk. Ouais. Mé moin, mi prézant, mé sé mon frèr ki fé kui, hein. Ah bon ? Ok, voilà. Ouais. Mi prézant son kari o bout di kont. Ah bon, é li, li prézant lé vot ? Ah, demann ali. Ah oui, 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 sé sa, sé sa. Parske, bin, li koné mon vi, mi koné son vi. Voilà. Ou koné son vis, li koné lo vis. Non, mé li na pa boulon pou pèrsone, la, lo boulon, lo zékou, la pa pèrsone. Parske li di Babilone, li vis, li dévis. Li vis, li dévis. Bin, hein, kak, li dévis. Alé, sa, zordi, mi fé in kanar. In kanar. Hein, lo kanar la, mi koné pa si i apèl Taza oubien Ti Kok oubien Ti Mak. In kanar Ti Kok, sa. Voilà. Kanar la lé bien fé. Parske laba, na lo Vivano, Vivano Taza. Taza. Ouais. Par isi, na lo kanar kréol. Pa Stéphanie, hein. Hein. Pa Stéphanie Taza, hein, Vivano Taza. Vivano Taza. In ti big up, Stéphanie. É la, li va fé, ouais, la, li va fé, ouais, in sivé a la fason pa Ti Kok, mé Malboro. Mé bon, alor. Voilà. É fason La Rényon mèm. É kanar la, i vien de kour sa ? La kour oubien non ? Non, non, non. La, mi komans bientô, moin nora mon... Ah, dakor. Moin la komandé, mi koné pa si i ariv an bato, la vien ziska la, lo kanar ? Non, zanimo, ma komann zoi, kanar, voilà. I doi ariv amoin, pétèt, konm di banna, la ariv an bato, ma atann, sinon ankor, moin, éspès Nicolas de Noir Noir, la. Ah. Mèm mon zanimo, sinon mon gogot, koi. Eh, Malboro, la, mi néna in problèm, parske la, konm i film azot la, hein, zot lé a dé, mé mi trouv troi si lékran, parske néna in ot té la. Bin, ah, mé sa, sé, Marley, sé in vibration pozitiv, sé lom ke la fé konèt lo reggae. Ouais. É sé in om parèy. La koni la soufrans, konm i di, ah, moin, Malboro, séga, maloya, reggae, poukoi ? Parske sé la mizik de la soufrans. Ou konpran ? Parske kan blan i gard reggae, i ékout maloya, i ékout séga, la. Zot i ékout sa parske tout lé zoli par isi, lanbians, mé anou, i koné koi lé reggae, maloya, nou la soufèr, ou konpran ? Sé in pèp ki la bokou soufèr, la mizik de lésklavaj. Ouais, é in pèp ki vé pli soufrir. Ki vé pli soufrir. Oui. Voilà. Voilà. Ouais, mé zordi, lé dir la fé soufèr anou, parske la pov i di, épi avan, la fé soufèr. Hein. Zordi, nou sé in revandikèr, in revandikatèr. Voilà, voilà. Voilà, lé bon. In danzéré. Lé la, si ou lès banna la, banna, sa va rakont nou zistoir. Revandikèr, revandikèr, revandikèr. Non, mé pa parske, Bon, ékout, lé bien tousa. Oui, oui. Mé di anou kosa zot sa fé avèk kanar la, koman sa fé sa ? Oui, sa fé in ti... Non, mi présiz, sa sé Ti Kok ki sa fé lo kanar, hein, sivé kanar, hein, voilà. Avèk ti vin royal konm dan tan lontan, ou la di amoin, hein. Exactement. Voilà. É apré, Ti Marc, kosa ou sa, koman ou sa fé lo poison ? Ben, ti fason Ti Marc, i apèl sa in vinday, oubien i apèl kari, oubien, ben, apèl koman i lé, mé son non sé vinday poison avèk in ti ingrédian spésial. Sé koi ? Sé koi se ti ingrédian spésial ? Sé sa, sé sa, sa. Sa sé koi ? Zinzanm ? Ah, oui. Devinez, devinez. Zinzanm konfi ? Zévi, sé koi sa ? Ah, la, li la trouvé. Ah, zévi konfi. Zévi. Voilà, sé sa. É ou mèt sa dedan ? Sé sa, i donn lo ti Ah bon, alor. Lo ti dolo, lo ti gou dolo. Lo ti dolo. É èske dan vinday poison ou mèt piman ? Piman, oui, ben oui. Ah. In kari malang, konm di lo kréol. Si li la pa son ti piman, si li la pa son ti zépis konm i fo, mé li lé konm in fanm la pa kilot. Ah bon ? Ah bon ? Ah bon ? Bon, mé si la pa kilot, mi na lélastik, avèk lélastik, li gingn, Ah, lélastik la mèt si la tèt, ma sové. Mé koméla, kilot, mèm na lontan, i mèt pi sa. Koméla, i mèt fisèl. Ouais, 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 sé sa. Eh, les amis, arrêtez un peu là, s'il vous plaît. Mé la, Jean-Claude, sa ariv, banna. Sé pa. Ou kan ou lé dan in sistèm de vi, lé konvivial, lé bèl, ben, ou la anvi de kozé, ou la anvi de kozé. Eh, alor, sirtou avèk lo rèspé, parske isi, la, sé in émision de kuizine, hein. Alé, sa la anvi de manzé, la, gard Kanal Austral, vien manzé. Alé, bon, alé, nou démar alor, nou démar. Alé, nou démar alor. La, la ou invit domoun pou fé kui manzé, la gran konvèrsasion dési kilot bann madam. La, zot i koné koméla domoun i mèt pi kilot. Non, mé lo konvèrsasion si lo kilot madam la ariv konmsa. Non, ben, konm in shevé dan la soup. Ben, talèr konsa, i sa kozé, donk i fé pèr banna la. Ouais, mé imazine in kilot dan la soup. Hein ? Lé pa posib sa, zordi la. Alé, alé, ouais, banna. Mé bon, alor, bizou, ouais, zot, alor, ben la, kosa zot antrinn fé la, alim dofé ? Alim dofé. Ben la, ah oui, on di alim dofé alor. Oui, alim dofé. Alim dofé, non, mama, oui. Ayo, mama. Ki fé ta ? Alim dofé pou fé sivé kanar. Avèk vinday. Eh, mé zot fé la, i boukan in bonpé, hein. Mé sé sa lo boi. Sé sa lo boi. Domann Malbar avan marsh, si fé si boukan pa avan. Ouais. Avan li marsh, i fo i boukan, moun li rouz. Ah, dakor. Eh, koman i di sa ? Il y a pas de fumée sans feu. Sé sa. Donk, la, nou la komans par la fimé. É alor, kan i alim dofé, dan in ti instan, nou nora lo fé. Voilà. Voilà. Apré, nou nora marmit dési. Voilà. Eh, mé i fo suiv, i fo suiv, i fo pa mèt la shari avan lé bèf. Suiv lo sistèm. Sé sa. La fimé dabor, lo fé apré. Voilà. Voilà. Exactement. Exactement, voilà. Malboro i okip dofé. Malboro, sé gran lokipé dofé. La, pou lo vinday, la, ou komans par zinzanm, alor. Sa mèm i donn in bon ti kou zinzanm dan in vinday. Sa mèm i donn la fors. Sé sa, alor. Ben, ben. Sé bon, alor. Donn la fors, donn la bone imèr. Ou oi pa tou lé zom i lé an bone imèr, moin. Hein, tou lé zour ou manz zinzanm, alor. Tou lé zour, tou lé zour. Hein. Mé konfi osi, sa lé bon, sa, konfi. Ah oui, konfi lé bon osi, hein. Konfi, ben. Mélanz avèk in ti salad, la. Ou fé dé kouto. An live, hein. Non, mé touzour in ti kouto i koup bien. Ou mèt dan salad, la. An live. Hein. Ah oui. I fo bonpé de lay ? Bonpé, ben. Bonpé ? Ah oui. Bonpé ? Moin, kan ou di bonpé, sé konbien tèt ? In tèt. In tèt lay ? In tèt. Sa bonpé. Ben, oui. Ouais, sé bonpé. Kan pa bonpé, sé koi, dé gous ? Mé non, mé lay, lay, bon, li anlèv lo ti lodèr, ou koné sa, non ? Lo kri, la ? Sé sa. Ti Marc, oui, oui, la di konmsa ke in manz in gous lay tou lé matin lé bon. Kisa di sa ? Oui, si, paré lé bon. Ah ouais ? Ou pé répété. Èl di tou lé matin, a jeun, manz in gous lay, é i prévien de bonpé de maladi, sirtou lé maladi kardiovaskulèr. Ouais. Ah, ben, si lé konmsa, ben, moin éséy in kou, apré moin, mé i doi pa èt tro, tro, tro famé, manz in gous lay tou lé matin, konmsa, a jeun. Sirtou kan la boush. Apré la, la boush la, apré la. Mon Dieu Seigneur, Seigneur. Té, i paré ke sa lé pa bon mèm, lé bon. Mi kroi pa li, mi kroi pa li, mi kroi pa li. Mi kroi, moin. Ah, ou éséy in kou, apré ou di amoin. Ben, ma éséyé pou... Eh, akoz tout médikaman na in mové gou. Parske li lé bon pou lo kor. Tout sak lé pa bon par la boush, lé bon pou lo kor. Ouh la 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 la. Ben. É koman lo rom pa bon partou ? Lo rom lé bon pou la boush. Sé pou lo kor li lé pa bon. Lo rom pa bon partou, li lé pa bon partou, li, moin. Lo rom la pa bon partou. Lo boug di amoin, lo rom lé bon, i na in problèm. Hein. Ah, oui. Malboro, ah, ou boir pa ? Ah non, pa d'alkol. Ditou, ditou. Zamé d'alkol. Zamé d'alkol. Zamé, zamé. La fine in tan, ou la boir in pé ? Non. Zamé, zamé, zamé ? Moin la éséy boir lalkol, kan moin la gingn 10 an mariaz, moin la pis dan mon linz, moin la tonm san konésans. É ou la arété dopi apré ? Dopi sak moin la gouté, moin la arété. Hein. I fé moin zamé komansé. Ah bon, donk ou sa boir. Parske i di konmsa, kan in pé d'moun i boir pa lalkol la, zot i boir de boison sikré, apré i vien gro. Non, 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 la kaz, apré tousa laba, kan demoun i vien i ashté, mé la kaz, sé dolo. Dolo tou lé zour ? Dolo koko. Dolo sé la vi. Dolo robiné, mé mèm pa dolo. Sa dolo Evian, tousa, banna i mèt an boutèy, la di lé méyèr pou la santé. Sa kasé, lé kui, sa, Jean-Claude. Ah. Ou boir dolo dan fon la ravine dan tan avan, ou té lavé boubou, fou la boutik, é géri. Mé koman lé ra i pis dan la ravine, apré ou gingn la leptospiroz, mi sé pa koi la. Pétèt sa ankor, bon, mi pé konprann, mé non, normalman, moin, marmay, mi boir dolo partou. Ah. Ah, oui. Mé parske pétèt out organizm lé abitié avèk. Non, lo gars lé minizé, lo gars, la vi la tèlman pas dan dir, ouais, mé ou pé pa dir tousa tout lo moun. Déza, inn, é néna avèk Bagatelle, avèk lot dolo, koman, Australie, é tout lo rès, i vann pi. Épi dolo an boutèy, li lé sékirizé parske li lé kontrolé. Oui, mé mi kroi pa sa, moin, Jean-Claude. Ou kroi pa ? Mi kroi, sa, lès sa konm pou bann blan, bann zorèy, bann demoun sort déor, i ariv isi, dan zot sa, mé kréol, i boir dolo, pa tousa. Ah, dakor, alor. Bin, donk, zordi, mé lé blan, la, mi boir dolo, néna, moin. La, kosa ou la mèt dan out pilon kalou, la ? Sa, alor, koman, la, sé koi lo pilon, sé koi lo kalou ankor ? Ah, moin osi, mi koné pa. Nou sa débat ankor ziska domin matin. Sa, sé sa, bin. Alor, vo myé pa mi domann pa ou, in. Lès ali, lès ali, sa i lé. Kan son plas. In, sé lo pilon, lo kalou. An tou lé ka, néna, i kraz, néna, i resoi. Ah, voilà, oubien néna, i... Alor, ladan, néna zinzanm. Ouais. Néna lay. Zèm pa osi, mi rant in pé dan lo pilon. Rantré, rantré, rantré. Alé, bon, ma... Si ou la gingn rant ladan, ou parèy, sa, la, kosa, té rant dan ti bwat, apré, i fé in vé, la, koman i apèl ? In ? É koksinèl ? Non, gogo. In. Ou la pa vi zistoir sa ? Non, non, pa. Di aou, si ou vé in vé, apèl ali. Sé lo fantom, i fé lo vé la, Gaspèr, sé pa ki ki lé la. Gaspèr ? Gaspèr, Gaspèr, sé pa ki la. Gaspèr, Aladin, lo fantom. Aladin, Aladin, Aladin. In, apré, la osi lé poupé ris. Voilà. Ou anlèv inn, néna lot dedan, ou anlèv lot, néna lot dedan. Mé an tou lé ka, la poin ti mark avèk Jean-Claude, in. Non, la poin. Sa, bin, si ou di amoin gingn rant dan pilon la, bin, non, non. Sa, tout lé zépis, in. É, ti mark la, ou la razout de sèl dedan, in. Voilà. Ladan, na de sèl, na piman, na lay, na zinzanm, in. Voilà. Sé sa, in. Sé sa. É talèr, ma sa di aou in afèr, moin, la, in. Ma sa di aou konmsa, si ou tann pilé, in, é ke néna in bon grin piman, la, sot dodié, la. Mé ou risk pa lo lèt, in. Ouais. Sé lo sèl fason kan ou fé in vé, kan i bril out zié la, in, ou na 9 shans sur 10 ke lo vé i ariv. Fé in vé, alor. Fé in vé. Alor, piman. Lo zour ou gingn in bon kou piman dan zié, kan ou tann pilé la, la ou fé in vé. Fé ke se zour-la i ariv, piman i bril mon zié, ma fé in vé, alor. Ouais, bin oui, bin voilà, linèt, ou lès linèt, i bril pa out zié. Sé in protéksion, sa, in, non, mé linèt, mé sinon, mi pa mèt linèt, mi pa gèt toi. Ah, ouais, mon lézié gaté, moin. Mé lé bon, mé pa grav, ou gingn pa fé in vé, alor. In ? Bin oui, parske piman i bril pa out zié. Li va brilé, li. Ouais. Talèr, kan nou manz. Lé bon. Ah non, mé la boush pa parèy, i kont pa. Ah, i kont pa ? I kont pa. Alé, OK, alor. Malboro, ou koné pa sa, ou ? Gramoun lontan té di, si piman i bril out zié, kan ou tann pilé, la fé in vé. Oui, i paré. Ah. Mé amoin, la bril mon zié, in kou, ma oubli fé lo vé. Ah, ou la oublié ? Ma oubli fé lo vé, mé lo vé la, sa i ariv, sa. Ah. Ah, moin, mi di tout boug i vé, sa. In vé, sé koi ? In prièr ? Oui, mé in vé la, sé lo vé, i fo donn lo moiyin, lo vé osi arivé, ou koné. Ah. Parske si ou la fé in vé, ou atann lo grat out kilo matin ziska soir, la. Mé in vé, Malboro, in vé i doi èt gratui. Oui, mé i fo provoké la shans. Ah. Parske tout lo moun i di, ah, té mon... Non, i fo provoké la shans. Ah bon, alor ? Parske la shans i ariv pa tousèl, koi, kan la shans, in, boug lé kouyon, non. Ah. Ah, si ou apèl pa li, li vien, li. Bon, bin, nou alé rod la lanp dan la, dan la frot dé kou osi. Voilà. Bin non, la, nou pran lo pilon de Ti Mark, nou frot, non, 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 frot lo pilon. Pilon pa pou moin, sa, kouzin. Moin pa pilon, moin. Pa pilon, sa, binom, ah, non, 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 non. Sa, nou sa fé mon pé pil zépis dedan pou fé vin day poison. Ah. Eh bin, la kasé. Ah, mi koné pa kèl éfé banna la mèt gran matin, mé an tou ka, banna la pèsh, in. Mèm lé shien osi la fé déor laba, parske lé shien i atann batay. Banna la pèsh gran matin, la. Sa, lé La Rényon, lé fé La Rényon, lé fé la bone imèr. Lo matin, kan ou lèv, ou pran pié droit, pié gosh, sa mantèr, sa. Ladan, lé zafèr. Ah bon ? Bin, ladan, ladan, ladan. Ladan, ladan. Alor, si ou lé an bone imèr, bin, ou lé an bone imèr, in. Ouais. Konpran, la ? Mé kan ou lé an bone imèr, ou dan la joi, bin, lé zafèr i pas bien. Ou koné poukosa nou lé an bone imèr ? Parske nou viv sinp. Ah ouais, sinplisité, sinplisité. Oui. Sé kèske lo Bondié la doné anou. Tou lé matin, mi lèv, mi di, mèrsi Ségnèr, mèrsi Bouda, mèrsi, ou konpran ? Tout sa anlèr laba, i vèy amoin. Mé té lé oblizé de zoué lé méyèr. Mé yèr soir, ma fé in rèv, bin, Bondié pankor fini donn amoin tout, la. Mé li va vnir. La, i komans doné. Eh, rèv lé parèy in vé, sa, in, i fo provok ali, in. Kan ou rèv in afèr la, fo sa provok ali. Eh, bon, kosa nou mèt dan nout viday la, donk out zépis, sa. Zépis, bin, zépis. Apré, nou néna in bon ti pé lay la, la osi. Oui, sé sa. In ? É apré, out kat zépis. Kat zépis osi dan nout viday. Kat zépis, kat zépis, oui, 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 oui. Lo tin. Lo tin. Apré, nou néna in ti piman, i vo kat blan. Ah, ti piman noir. Voilà. Eh, alon gard in ti kou, i paré ke Daniel la plant piman noir. Alon rodé, alor. Parske toultan piman blan, piman blan, piman blan, la. De tanzantan, in ti piman noir, la. Ah, moin, lo piman blan, lé bon, mé ou koné poukosa mi èm pa li ? Ah. Parske na lo mo blan dedan. Ah bon ? Ah, té Malboro, té Malboro. Ah, moin, mi yèm. Sa, la. Ou dé zènmi. Mi yèm piman vèr. Sa, sé La Rényon. Ah. Mi yèm gro piman, sa. Sa osi, sé La Rényon. Mi yèm piman kabri, parske piman kabri, sé kabri, sé malbar, malbar, nout nasion, malbar, sé tradision. Sé nout tradision. Osi. Ou konpran ? Épi nou na bann ti piman martin. Sa, sé lo top. Moin na lo plan, si domoun i vé, mi vann, lé pa shèr. Eh, té fo fé piblisité pou té la, koi. Oui. Kan li la fé ki manzé, eh, ti gars ki mi manz, mi dor dan pli, eh. Hein ? Non, la fé mi dor dan lo zoir. Eh, nou sa rod lo piman la ? Alon rod, alon rod piman noir la, alon rod piman. Bon, Néla, ou vien rod piman noir, bien, ou kontinié fé zépis, ou. Bin, kèl kantité domoun sa rod piman, non. Non. Eh, li té di, alon, bien, la, ti kas, non, va kontinié, va kontinié. Pou portay, li di, parske konm la, pou portay noir, fo lé for, hein. Atann, atann, ti panié. Ah, atann, li donn in panié é tout, parske i paré k'i fo in panié pou lo rod piman konm la. Ah oui, bin, oté. Ouais, mé solman, sa pa détrui tout mon plantasion non pli, hein. Ah, sé toi. Ah, tiens, moin, non. Tout à fait. Ou la pa ni la fé plézir, ou la ni fé plézir amoin. Mé toi, in gogot, toi, alor. Eh, alon, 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 alon. Alé, nou sava. Non, konmsa, li lé ankor sa. Ah, sa sé in vouv, sa. In vouv pou tras zangi dan fon la rivièr laba. Eh, mi la fé in ti piblisité pou moin, déranz aou ? Non, papa, mé donn amoin sa, donn amoin trap zangi in pé pou li. Sé plantèr é plantris. Plantèr, plantris ? Oui, poukoi pa ? Sa Malboro, sa i invant bann non konmsa. Moin bien kapab, moin èm sa lil Moris, moin ador sa bann Morisien la, sé bann bon dimoun. Mé zot la amenn in zoizo La Rényon ki apèl mèrl Moris. Tout domoun i rod la solision pou kontrol, Malboro na la solision, marmay. Ah bon ? Ah, moin la trouv la solision, défoi, moin di, bann trap azot mèrl la ramenn pou zot. Non, moin, mi fé dé kaz pou trap dé mèrl. Ah bon ? Alor, si zot i vé, 13 66 96, lé posib négosié lo pri, pa shèr, sé ke moin gingn mon ti 5 fran pou moin viv. Alor, si zot i vé, mi vann lo zafèr, lé trè éfikas pou lo mèrl é lo mèrl. Si zot i koné pa koi fèr avèk, rapèl amoin, mi vien trapé, mi fé kui mon mèrl, mi manz mon mèrl. Mé tout fason. Té baba, oh, toi, kouzin. Non, mé tout fason, lo mèrl lé parèy in pès vézétal, li, hein, li na tèlman ke i fo marshé la manz tout mon léti isi, gèt la. Pié léti, tout la, la rès, gèt laba, i rès rienk lo ti gongon. La fin d'ané, ma donn aou dé kaz ou mèt, mé ma manz lo mèrl, moin. Lé bon, alor, ok. É moin, ma manz lo léti apré. Alé, nou sa rod piman noir la. Non, sérié, hein. Lé bon. É négosiab, lo pri, hein, 13 66 96, Malboro, i fé park mèrl, garanti 100 %, é zot lé trankil planté. É na 06 92 devan. 06 92. Lé bon. Voilà. Alé, alor, rod piman la, alor. Lo piman lé pa mélanzé avèk lézot, hein. Ah, la, i fo mont la ranp. Tiens, la gout zordi, bin, sa, moin la fé mont amoin la ranp, tout la. Alé, vien, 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 gèt sa, gèt sa, gèt sa. Rogard la boté mon nasion. Piman noir. Rogard la boté mon nasion, rogard la boté mon nasion. Piman noir. Ayo. La, ouais, i oi, sé in kalité La Rényon. Hein. Ou konpran ? Oui, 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 oui. Sa, i pé pa sort an Frans. Non, sa, néna kou nou oi koman li lé, ouais. Azot la, tout sa, lé noir. Si ou la manz sa, lo frèr. Ti mar. Ouais, mé sa, d'avoir in ta shanson pou shanté si ou la manz sa. Piman noir, hein ? Voilà. Sé li lo piman noir. É lo flèr lé mov. Ou konpran ? É lo flèr lé mov. Lo flèr lé mov. Voilà, lo flèr lé mov. É lo boug i kas ali lé blan. Non ! Moin pa blan, non, moin pa noir. Trèt pa moin si mon zistoir. Tati kaviar malbar, la pou ramas piman noir. Bon, azot la, la. Eh, moin pa blan, moin, hein, mon momon lé noir, mon papa batar shinoi, di pa moin lé blan, moin lé an kolèr. Ah bon ? Ah non, non, non. Ou sé in noir, sé blansh. Voilà, voilà. Mé lé bon, arèt kas piman la, pa ou la, sé, lé bon la, sé la. Ah, piman noir, i falé nou mont sa, piman noir, hein. Arèt kas piman la, pa ou la, la. Ramas dé ti grin, in ti rougay. Eh bon, alor. Ou pèy pa TVA la-dsi. Oui, mé profit pa de sé zafèr pa ou. Oui, la pran lo droi de mèr la-dsi. La di aou, la di aou, abiz, mé profit pa gogot. Non, sa sé marjolèn. Sé sa, non, sé marjolèn mèm, sa, hein ? Ouais, marjolèn. É la ouèt, moin la vi, ou na in pié la ouèt isi. Bin, néna, in bon ti pé la-o. Moin la bezoin dé boutir. Hein, mé sa, i fé machin, sa, i fé travay, sa. Hein ? I fé mové sor, i fé lèv léspri. Non, i fé pa mové sor, sé in plant proteksion, sa. Ah bon ? Oui. Hein. É konm moin, la, kan moin na mon déès tout a lantré, moin, mi vé in ti plan la ouèt dovan ? In plan la ouèt dovan. Bin, kan ou alé, talèr, ou pran inn. Hein ? Voilà, voilà. Mé bon, parske isi, néna in bon ti pé zafèr isi. Hein ? Mèm tomat arbis laba, i mor si lo pié, tèlman, anfin, solman la, sa, in tomat arbis, lé pti, sa, hein ? Hein ? Ouais, lé pa gro, lé tomat arbis la. Sa, vré péi, ankor. Sa, sé vré péi, sa. Sa lé bon fé rougay. Ben. To gout inn la. Non, to pa manz sa ? Moin manz ali, mé solman moin pli kontan fé rougay. Rougay. Ah, moin kontan. Griyé dan boi. Hein. Ah, mé la, avèk lo poison, li pas bien, zistoman. Ok. Hein ? Ben oui. Alé, anon fé. Alé, anon fé. Sa lé myé, sa. Tomat arbis, ouais, li lé pti, li, mé gard pa son grosèr, li lé bon, li, hein. Ben. Bon, lé laba, lé flétri konm tété granmèr, pran ali, granmèr. Ras li, ras li, ras li. Flétri konm tété granmèr. Tété granmèr, akoz ton tété la fini flétri. Akoz amoin ton désèr, non, ton tété lavé poin, non, non. Nou té kas tomat arbis pou nou fé in ti rougay. Laba. Aprémidi èk vigay, tousala va an rougay. Tousala, sé gras a ki ? Granmèr la fini alé, tomat arbis lé ankor la. Si zot i vé bien gouté, mi invit azot èk piman noir, fèy konba va dedan. Oh, va fé lèv son lodèr. Bon apéti ! Voilà ! Alé, alon fé kui manzé astèr alor. Ti Marc, oui, ben. Zoignon la, hein, inkontournab dan in vinday, sa. Ah oui, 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 obligatoir, hein. Ben, obligatoir, hein. Ou lav in pé lo sistèm. Hein. Ben, lo tan de ti koz laba, ben, mi tay tousa mon zépis, hein. Ah ouais. Konmsa, konm di granmèr. É piman, mèt pa piman noir, na pa ti trapé, la. Si, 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 ma mèt dé ti dedan. Mèt dé ti, i fé zoli. Ah, son gou lé bon. Non, mé istoir de dir ke nou la mélanz in pé lo noir èk lo blan. Lo noir èk lo blan, lo yin, lo yang. Voilà, ben. Hein, hein. La, mon bann zépis lé pré, moin. Pa de problèm. Hein. Mé mèt dé ti piman noir, fé plézir mésyé Malboro, parske li èm sa. Ah, nou vien manz ali kri konmsa, ma vi, hein ? Nou vien manz ali kri konmsa, li lé bon. Ben oui, li lé bon la, mé domin, ou va kaka de fé, ah, moin, sa, oui. Ah, domin, ti, hein ? Manz kantité, ah, ti, hein ? Momon, piman, mon zié briné, mon kaka de fé. Hein, kan bann Zantiyé la ariv isi, i di zot, bon a manzé, et cetera, lé for la, hein ? Hein, i di pa tou. Hein, di azot, vien gout in ti kou piman la. Vien gout in ti kou piman noir. An plis, sa zot i apèl Antiyé, zot, nou, nou pa moitié, nou. Hein ? Mi fé pa la piblisité parske mon zié lé bridé. Thaïlande, marmay. Hein. Thaïlande, na piman. Thaïlande. Ah, oui, laba, tout piman, é piman lé for, piman lé for. Mé nou, piman La Rényon osi, la. Moin pa di Thaïlande, oui. Piman noir, la. Hein. Laba, kan mèm, Malboro. Ah, ou Malboro. Malboro, Malboro. Ah, nou piman noir. É sa, tomat pou kanar, sa, non, hein ? Non, sa, sé pou vinday. Vinday, vinday, vinday. Mèt in ti pé tomat dedan. Ah, ben oui. Ti Marc la di sé fason Ti Marc, sa, fason Ti Marc, sa. Donk, i mèt sis tomat. Talèr, sis tomat. Ben, Ti Marc, sé vinday oubien kari ? Talèr, ou va gouté, ou va dir, mé in kari, sa fé, non ? Pa kas la tèt, la. Son afèr lé la, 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 la. Lo sekré lé la. Lo sekré lé la ? Lo sekré lé la. Bon, ben, si ou di lo sekré. Épi la fason de fèr. Ben oui, ben oui. Shakinn, ben, pa lamour, si mal fé, ou fé mal, fou, kan li. Ah bon, té. Donk, di pa ke sa ariv, alé, dopi talèr, i parl ki lot, lamour, lo fon. Non, té, ma fé, ouais, pétèt mi sa marié, zot i vien ? Ah, ben, ékout. Non sèlman si nou vien, mé nou asiz koté osi a tab, nou, alé. Mi shant pou. Eh. Ah, ou shant pou moin ? Mi shant pou. Bon, moin osi, mi kontinié dan mon blag, mé sé sa komans, hein. Si lo madam i mèt kilot, nou vien, nou. Hein ? Ah, mèm pa in foi mèt pa kilot, sé pa pèrd de tan pou tir kilot, mèm pa in foi mèt pa kilot. É sa, mi doi pas a la télé, sa ? Non, pas pa sa, pa korèk. Ah, mi pas, moin. Ben oui, té, non, pa tir demoun, non. É kan mi marié, mi di aou, alé, alé, alé. Mé dopi marié, mi di aou, alé. Zépis, zépis. La zépis ? Zépis. Sa, tout zépis, sa, alor, hein ? Voilà, ladan, néna zoignon, néna tomat, néna zinzanm, néna out ti mélanz malin. É apré, a koté, ou néna zinzanm tann. Hein, hein ? Zinzanm tann, zinzanm tann. Ouais, ouais. Apré, sa, sé lo zévi konfi. Ouais. É la viktim lé la. La viktim. Sa, sé la viktim. Lo tazar. Sé sa, lo viktim. Hein. Ben. É apré, lo manzé lé laba. Ouais, ouais. Voilà. É la, moin pou koup in ti pé pli pti, parske la, li lé tro gro. Donk, koup pli pti, bien bon, mèm, hein. Voilà, voilà, voilà. Tomat, é pou in bon vinday, i fo anlèv lo zo, non ? Non, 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 non. Ah, ou lès gro konmsa, ou la ? Oui, moin kontan sis lo zo, moin kontan sis lo zo. Ah, lé bon. Eh, ou lé sir ke sa pa fé in kari poison, hein, non ? Hein ? In kari, pétèt, hein ? Non, mé sa, Ti Marc, sa. In rougay poison, pétèt, non ? Non, mi koné pa, mé sa, Ti Marc, sa. Ti Marc la zamé fé lé shoz konm tout lo moun. Non. Èk li, fo si atann a tou. Lé bon, la. Ouais. Ben, nou va atann in ti pé, nou va bien oir in instan, hein. Voilà. Sé sa, sé sa. Hein, i di aou konmsa, lé préjizé lé pa bon. Avan la boush touzour. Hein ? Avan la boush touzour. Lé bon. Mèt dilo dan la boush. Ouais, ouais, ouais. Mèt dilo dan la boush, mé konm, ou lé oblizé manzé, hein, apré. Ah, mé bien sir. Eh, de tout fason, la, la di aou ke tout lé bone shoz mélanzé avèk, i pé èt ke bon, in. Ah, bin oui, in. Ah, mé bien sir. Rogard in ménaz, in bon boug, in bon fanm avèk, i viv ziska tan i mor. In ? Ah oui. In bon boug, in bon fanm, non, konmsa, in ? Néna, néna, té, moin, ma trouv in bon, moin. In ? Mi koné pa lézot, mé moin, mon fanm la. Ouais. Té, mé dopi talèr nou parl fanm, mariaz, fanm, mariaz, mé problèm la, sé sérié, non ? Non. On diré konmsi ou la anvi ta romarié, non ? Si mon fanm i di amoin alé marié, mi marié. Sérié ? Mi marié pa èk in not fanm, sé moin. In ? Mon fanm. Sanz pa. I sanz pa. La, ma di, vien la zordi, mé li la pèr télé. Télé i manz pa domoun, sété. Mon fanm la pèr télé. Non, li yèm pa, mi konpran, mi réspèk. Télé i manz pa domoun, sa. Bin, di moman li port amoin in gran lamour dan son lekèr. Kosa ou fé èk sa, la ? Mé sa, mayi, sa ? Bin. Ou devni amérikin, mintnan ? Non. Ah bin, atann. Lé Amérikin i manz mayi partou. N'importe quoi. In. Alor, dan tan lontan, bin, mayi, sé in afèr nou té manz bokou, sa. In. Mayi bouyi avèk de sèl, tousa. É la barb mayi, i fo ramasé. Ouais, la barb mayi, rogard, mi ramas, moin. In. Fé, mèt de koté pou fé rafréshisan. Ah. I di, kan ou fini fé bouyi le mayi osi, bin, ou pé boir de lo pou rafréshi, lé trè bon. Ah bon ? Bin, zistoman, se matin, ma parti fé dé ti kours, ma trouv in ti mésyé, i vann son bann ti légim, ti frui bio. Ouais. É mésyé lé zis koté patisri Bertrand, kartié fransé, la. Ouais. Donk, di kou, mi oi mayi, mi di, na lontan nou la pankor manz sa, konmkoi i di la, i oubli bann afèr lontan. Ouais. Donk, di kou, mi di, alé, ma mèt in pé dan marmit, na fé bouyi ali. Ouais. Épi, bin, avèk de sèl ? Avèk in ti pé de sèl. Ouais. Épi, bin, na manz in pé de mayi talèr. Bin, lé bon, alor. Ok, alor. Eh, mé mayi la, lé pa zartisho, li, in ? Na bonpé, mé bonpé la pay, in ? La salté. Ouais, na bonpé la salté, in ? Mé apré, kan ou la fini rouvèr, la, ou trouv in trézor dedan, konmsa. É la, ou mèt in marmit de lo dedan, ouais, in ti pé de sèl, épi o fé, in ? Voilà. Alé, bon. Alor, ou na in ti kanar èk in gro kouto. Mi prézant azot le kanar. In. Sé in ti kanar mila. É nouri mayi, ou oi ali par la po, par la koulèr son la po, ou pé oi ali la, in. Ah bon, ou pé oi ali konmsa, alor. Voilà. In kanar, sé laspé, si ou oi lé blan, lé blèm, konmsi ki sort dan péi lafré, la. In. Mèt pa sa dan in marmit konmsa, i fonn la viann ou api. Ah bon ? Ok ? Mé la, nou koné, sé in kanar grandi La Rényon, soigné dan lar dé shoz, é i sort dan la kour domoun, sé pou sa li lé bon, in. Ah bon. Ok ? Sé pa indistriyèl, sé marmay, sé pa kanar 35 zour, i mèt dan marmit, nou trouv grann sirfas la, in. Ah bon, alor. Sa, sé le péi, le vré, koi. Mé bon, voilà. La, sa dékoup ali, in ? La, mi sa dékoup ali. Oté ! Tonm pa. Voilà. É kan ou koup in kanar konmsa, ou komans touzour par la zèl, ou ? Touzour par la zèl. Ou komans par la kuis, in ? Ah non, mé la zèl. Lèl ou la kuis, sé pa grav. Lèl ou la kuis, kuis de finès, di sa. Bin. Bin, nou, moin, mi koup ali touzour dan lartikilasion, la. Touzour dan lartikilasion, in ? Artikilasion, lé zèl. Sinon, apré, i fé dé ti zo, parèy dé ti galé dan, voilà, sou le dan, apré, in. Bin. É la shèr lé bien rouz, in ? Oui, sé sa, mé atann, le kanar, li doi alé bien soigné, in. Sa pa amenn kanar dolo, konm di banna, Kanal Austral, dé. Ah. É touzour, moin, mi lav touzour mon bann morso, konmsa. Ou lav touzour ali apré, in ? Voilà, touzour. Ou koné pa la min domoun sa la toushé ? Ouais, non, mi koné la min la toushé, mé malgré sa. Malgré sa. La viann lé zoli, la viann lé zoli, in. Ouais. Viann lé zoli, in. Ouais. É amoin, pou sivé, moin néna labitid, néna demoun i lès gro morso. In. Mé moin, mi konsoi pa in sivé, gard in kuis antié, in zèl antié, moin, in. Fo koup ali par ti morso. Ah, sé ti morso, in, konmsa, apépré. La, la pran in pé pou dir, ah, moin pa gingn la zèl, lot di, moin pa gingn la kuis. Lé tin osi, ou mèt dan vid lay, in ? Oui, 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 oui. Ouais. Nou oubli in ti pé lé tin, ta la dedan. Zépis lé inportan dan kari poison. Ah bon ? Kari, vinday, sé pa kari poison, in vinday, i fo lé bien épisé, in ? Sé sa. Sé sa, in ? Sé sa. La, le kanar fini bien avansé, la, in ? Voilà. É ou koup, lé koup bien. Ah, ah. In. Dernié kari pou mon 45 an. In. La, de 46 bientôt, Jean-Claude, in. In. Dan in moi. Ah bon ? Bin, Ti Mark la di amoin sa, donn amoin in ti bèf, mi èspèr va doné vréman. Ti Mark, li di, fé. Li di amoin sa, li sa ashté in bèf pou moin. Non, nou la di konmsa, di konmsa. Bientôt nou va fé in bèf ansanm, koté pa. Ah, in bèf ansanm. In bèf moka ? Ah, moin, moin atann in bèf, té mon garson, oui. Li la pa konpri. Sé sa, nou va fé in bèf ansanm. Ah, bon. Mé tousa la, bien sir, an kolaborasion avèk, eh, mé la, nou sa pa fé son, nou sa pa fé son Kanal Austral, in. Oui, ah, bin, oui. Non. In ? Eh, moin, j'ai une grande reconnaissance. Enfin, mi koz François, in. Ah ouais, François. Pou Niela, ouais, Jean-Claude, ouais, Kanal Austral, ouais, Piment TV, oui, épi Richard, oui, é san oublié mon ti kamarad Ti Mark. Ah ouais ? Si zordi, moin lé prèsk sélèb. Ouais, hein. Oui, pourtan, moin, bann morso, dopi mi pas dan téat, tout domoun i apèl amoin, tout domoun i èm amoin. Lé gayar, lé gayar, lé gayar. É la, par kont, na di konm ti kou nou la di, mi kroi nou dé ti mark va fé in ti sirpriz pou zot bientôt. Hein. Hein, nou dé ti mark, nou va fé in ti sirpriz. Mé sra dédié a tout lé Rényoné. Ah bon ? Parske moin, sa oubli banna, moin, la. Ah, non, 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 non. Parske si nana Kanal Austral, nana Malboro, nana Niela, nana Jean-Claude. Mé si lé pa Rényoné. Fo nana domoun pou gard ali osi. Mé si nou lé pa, si nou lé pa Rényoné, non. Le son. Ouais. Zot dé. Ah, voilà, sirpriz. Korèk. Bon, ah, ou koné déza, ou fine anrozistr azot ? Non, nou la antandi. Ah, antandi, alor, lé bon, alor. Banna i komans antann lé zafèr. Banna i komans antann. Bon, mé bientôt, fé in ti vo, alor. Voilà. Mon téléfone i sone. Lé bon. Alé. Mon téléfone, konm di Leila, di mon téléfone la vibré. In gran patron, sa. Allô, bonjour. Koman i lé, mon vié frèr ? Alor, mi oi toultan ou mèt la kuizine partou dési, ou vien pa manz out kari kanar zordi, vinday de poison, avèk in pé, é tousa fé avèk dé piman noir. Bin, kèl èr ou vé, vèr midi, midi é dmi, konmsa. Hein ? 1 èr, lé bon, pa de problèm. De tout fason, la, nou atann ankor Gaby Laï-Kune, nou atann ankor inn dé pèrsone, de tout fason. É la, bon, le kanar pankor kui, hein. Donk, mèm 1 èr, lé bon. Hein ? Ti kouto i koup bien, non ? Sé bien. Ah, ah, oté, Malboro, sa, sé in afèr. Eh, ou koné kosa mi èm bien, bann boug konmsa. Sa ou lavé o téléfone, la ? Hein, Télé Kréol. Ah bon ? Séri Aray. Ah. Bin, li vé osi ni gout in ti kou kari banna, isi. I parl de Plézir Kréol toultan, i parl de la kuizine, sé Kanal Austral. Ah bin, li vien fé in tour, li vien bat son karé, li vien gard in kou. Ok. Hein ? Bin, lé super, sa. Bin voilà, ant Kanal Austral é Télé Kréol, la poin batay isi. Tank nou na pou manzé, nou na pou manzé. Eh, i batay pa shé nou. Shé nou, nou na lamour, la pé, nou partaz la joi, la konvivialité. Voilà, é tousa. Mé na pa de batay. Partaz la joi. É ke le kanal, eh, kanal la pankor kui, hein. La fine ariv 11 èr é dmi, midi moin 20, kanal la ankor la konmsa. Banna i koz solman, i shant. Ou koné in afèr, mésyé Jean-Claude ? Hein. Pli ke sé lon, pli ke sé bon. Ah, bon, dakor. La, mi kroi zot kanar lé noir, la. La, zot kanar, mé la poin rienk piman noir, zordi, na kanar noir osi, zordi. Kanar noir. Bin. Non, mé i fo mié pran le tan pou fé in bon zanfan, fé in bon kari, fé in bon afèr. É la, ou nétoy le... Le zézié. Lestoma, kèl zézié ? Lestoma, oui. Malboro, Malboro, ou oi kan la pli i tonm si la tol, fé mon santiman la. Ouais. Mé kan, ou oi kan zoignon i rant dan marmit la, i fé tcha. Ay, ay, i fé pa tcha, i fé mont lodèr. Tout sa la. Voilà kuizine kréol, hein. Ah la la. Alé la. Papa, momon la mont amoin. Bin voilà, nou fé ali zordi. Ou oi koman li koz ? Ou konpran sa ? Ah, moin mi konpran, mi koz kréol mèm. Sé la ke sé bon. É lès ali bien rousi, hein, parske zoignon la, fo li bien rousi. Hein ? Mèt pa la, sa fé kui la boush domoun pou manzé. Sirtou néna in ti kamarad sérié i vien manzé in instan la. Ah, ou lora bèk. La, ou rajout tout de suite out zépis, hein. Voilà, voilà, voilà. In pé piman noir, on rousi le système. Pou koup an ti morso la, hein. On rousi le, voilà, piman noir. On rousi le système. Mé kan on rousi konmsa, ah, pou li pa pèrd lodèr. In ti kou. Hein, ou bat dé kou su marmit ? Sa i anons kouvèrtir. Ah, dakor, sa i anons kouvèrtir. Alor, ma di sa tonton Philippe. La dernièr foi, li la poz la késtion, tout le moun la di, poukoi tout kuizinié i bat dé kou d'kuiyèr si marmit ? Alor, ou la gingn la répons, Philippe. É ali, Philippe, mi oi tou lé vandredi, moin. Ah. Ah, di Kanal Austral, le bèl. Non, la, li la imit lé binom, li la... Binom, pikan pa ou binom. Solman kan ou donn niméro téléfone, i apèl, ou réponn domoun, espès de ninport koi, hein. Oté, la, ou vien pas out mésaz konmsa, si Kanal Austral, ou, sé... Mé Kanal Austral mèm, i fé viv La Rényon, kouzin, an imaz é an son. Ah, bon, alor, ok, alor. Eh, ou la vi sa, koman banna i moukat binom, i di binom, i donn niméro téléfone, apré li réponn pa, hein ? É poukoi nou, a shak foi nou apèl ali, li réponn anou ? Sa va problèm avèk bonom la, li, si li réponn pa, hein ? Li la pa di. Ah, nou réponn. Bin, sé bon marmay sa, binom la, anfin, dé bon marmay, binom. Ah, dé bon moun. Ah, dé bon moun, hein. Zanti, zanti. I fé ri, i fé ri in pé, banna. Mé lé bien, mé na le kèr. Voilà. Na le kèr, banna. Ouais. Ah oui. La apèl amoin la semèn, zot. Ah. Bin, la apèl amoin osi. Ah, bin, la apèl nou tout, koi. Li di mèm si son bientôt i sort, la. Bin. Ouais, mé a shak foi, zot i anvoy in afèr su Facebook, bin, mé bientôt, tousa, i revien fé la kuizine, la. Ah. Bin, ma di, i revien fé in afèr. Ok. Bin. Eh bin, kosa ou la rajouté la, tout de suite la, konmsa, pandan kozé laba la ? Mato, mato, mato. Ah, rajout tomat alor. Tomat, ouais. Eh, mé lé sir, lé la. Ou vé safran ? Sa sé in kari, sa. Ah oui, oui. Atann, ou fé kari, pi di anou vinday, ké vinday, vré sa ? Sa li invant in pé, non ? Eh, mi koné pa tro. Bin, na voir. Ah, na gouté apré, in ti pé safran, s'il te plaît. Sinon, on va, sinon. Silon, silon. Mé koman ou koné ? Bin, parske in vinda, néna touzour silon dedan, non ? Ah, koman ou koné ? Hein. É la, ou étal ali bien konmsa. Ouais. Ou vé pa in nivo ? Non, lé bon, lé bon, lé bon. In nivo pa bon ? Mi fé mèm, pa mèt in nivo, la. Ah, lé bon, alor. Alé, la, ou rajout tout safran tout suit, hein ? Voilà, dirèk. Kurkuma, kèl safran ? Kurkuma, hein ? Sa fé sort la Plaine des Grecs, sa ? Plaine des Grecs, bin. La Rényon, bin. Hein, hein ? Ah, mé na partou konm la. Mèm dan la kour isi, nou néna, nou. Oui, oui, mi koné, mi koné. Hein, nou koup par ti morso pou nou mèt sa si la toil anlèr. Banna i fé la fèt safran laba. Fèt safran. Bin. Fé la shanté laba, la fèt safran. Mèm mi shant ankor, moin. Shant ankor la fèt safran. Ouais. Hein, fo sa pèy bien ? Ah non, pa késtion la pèy, ah non, la pèy, i fo suiv in pé avèk. Suiv in ti pé avèk. Mé sé anou, ah ouais, parske nou vien avèk le kèr, nou travay pa pou la patat, tout sa. Bin voilà, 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 voilà. Mé si la bezoin, nou vien, nou. Bin, nou vien, nou. Lanbians sérié. Bin, bon, alor, hein, donk, si néna moun i apèl aou, par égzanp, la, pou fé in ti soiré pou nou, parske Kanal Austral, mintnan, la, hein, nou fé in ti soiré tou lé 2 moi, tou lé 3 moi, i apèl sa la nuit Kanal Austral, à la Polonnaye, laba. Ah, pa de sousi. Hein, pa de sousi. Ah, o kontrèr, mi invit azot de venir, hein, lé gars, hein. Voilà, voilà. Lanbians sérié dan la tèt. Kan nou di lé zistoir konpliké, non, pa zistoir konpliké. Bin. Sé lamour dan le kèr, poin, poin, tantine. Lé bon. Vien ékout sa laba, zot va trouvé. Voilà. Hein. Bin voilà, Kanal Austral. Sé sa. Voilà. La, ou la mèt tout poison dedan, hein. Voilà, voilà, voilà. Ou la tourn ali in ti pé dedan. Bin, konmsa, lé zépis i rant bien dedan partou. Ouais, mé la, ou lé sir, sé pa in kari ? La, lé konm in kari. Ouais. Ziska mintnan, lé konm in kari. Apré, pétèt va shanzé. Par rapor lil sèr. Par rapor lil sèr. Ouais. Lil Moris, La Rényon. Ouais. Banna séga, nou, ah, banna séga, nou maloya. Ouais. Mé kan nou mélanz ansanm, kosa i fé ? Séga maloya. Ah. Mé la, i apèl vinda kari poison. Ah bon ? Ok, vinda kari poison, alor, hein ? Ok, La Rényon, mon nasion, donn amoin in ti pé, é sa la, ti pay la, ti pay la, s'il te plaît. Ti pay, ti pay, ti pay, ti pay, bonèr, koman la, bidon ? Ouais, ou pé mèt in ti pé dedan. La, ou la mèt lo kanar si lo fé, ou pa di amoin. La, ou la mèt ali si lo fé, la, konmsa, la, alor. Bin, la, mi lès ali, nou rouzi ali bien. Kan li lé bien rouzi, la, nou zèt de luil, nou mèt son zépis, son vin, nou touf ali, nou lès kui. Mé bon, é, ti Marc, kosa ou la fé, la ? Ma tout sa, dakor, mésyé, dakor, Kanal Austral, té la. Hein. Sa i apèl tomat arbis, mi di, na fé in ti rougay avèk. La, sa fé griy ali, alor ? Sa fé griy, fé in ti rougay avèk. Mé bon, la, ok. Oui. Avèk piman noir dedan. Bin, piman noir, bin, na fé avèk amour. Lé bon. Bin. Ok, alor. Parske par isi, tout lé lamour, hein. Ah oui, ba oui. Hein ? Sé sa, hein ? Mé san lamour, i gingn pa fé rien, non ? Bin, sé sa, hein. Ah ouais. Konm di Ramon Nissan, dèstin lamour, lamour. Parfoi li dir, mé kan té bien fasil, ou koné. Hein, mèm sort Morisien osi, ou ? Mèm mi yèm banna, moin. Ah. Mèm si zot i yèm pa moin, mi yèm azot. Ah, i yèm azot. Eh, big up, big up, big up bann Morisien. Ah. Banna i yèm osi, zot. Eh, sirtou néna in kamarad laba. Ah. Sé frèr Ramon Nissan, tiens, li gard Kanal Austral toultan, mi fé in koukou, in gro koukou. Ah. Dada, Dada, le kèr touzour, hein, trankil. Ah, ah. Hein, mèm si ou antann kozé, lès kozé, la lang la pa nou zo, konm di. Alain, in foi, di amoin, li, di amoin, son frèr i gard Kanal Austral toultan. Tou lé zour, tou lé zour. Fé in ti big up tanzantan. Bin, mi apèl ali Dada, moin. Ah bon ? Bin. Ah, ah. Li apèl Désiré. Désiré, voilà. Sé li la ékri le morso Elle. Ah. Téléfone moi. Ah, sé in gran konpozitèr, sa, hein. Big up aou, fréro, hein. Sérié ? Bon. Pas le mésaz a tout lé kamarad dalon. Désiré Rabalison. Koté Cassis, kan nou té asiz, té fé la mizik laba, ou rapèl ankor ? Ouais. Laba dan Super Tamarin. Té lézé, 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 le bri, té, ou pa abitié èk la fimé ou koi ? Bin, la, bin, moin la, dan lézé la, la fimé la. Tu fumes pas, toi ? Ouais, bin, non, mi fim pa, moin. Ah, tu as raison de ne pas fumer parce que la fumée tue. Sé pou sa ou té di, sort dan la fimé, vien ankor dan le fimé. Voilà, voilà, voilà. Sé pou sa, Malboro la shanz son non. Moin pa suiv mon né, mi na mon grat mon liné. Ah, arèt, évit sa, vin mani, hein. Mi pas aou in afèr la. Eh, pa sa. Oté, non, mi pas aou, lé pa sérié. Koman i gingn ? Eh, ou lavé poin in afèr pou dir, la, Désiré Ramanisson, la ? Ouais, Désiré Ramanisson, bin, fé in gran koukou, in gran dalon, ma tant Thérèse, ton Pierre, tout sa la. Mé le kèr lé touzour la mèm, nou pans azot touzour, mé la pankor gingn lokazion pou ni in ti kou koté zot. Bientô nou débark koté zot, mé la nou débark dirèk dan zot kaz, Kanal Austral. Ouais. Big up azot osi. Lé bon. Trankil, sérié. É fizikman, konm di kréol, tanto, tanto. Fami Ramanisson, sa. Voilà. Promié fami la akèy amoin dan lil Moris. Lé bon, alor. Bin, sérié. Ti lé bon, sa fé flanm la, le vré. Gèt la koulèr. La, kosa ou razout la, Ti Marc ? Sé sa le parfin osi, le parfin. Parfin, i apèl sa kat épis. Kat épis. Kat épis, nou mèt kat mèm. Mèt dési konmsa. Dirèk. Dirèk. La, mé sé in kari poison, sa, Ti Marc. Oui, mé la, i rouv pi le marmit osi, ziska tan, ma di aou vin dan kari poison. Bon. Ma di aou la, rouvèr pi le marmit ziska tan fini. Ziska tan fini, ou lès konmsa. Voilà. Dakor. Kan ou voi li vien fini, bin la, li lé bon. Dakor. É la, nou atann le kanar. Malboro. Tchikok, tchikok. Tchikok, tchikok. Mé dofé lé danzéré, shien. Ah, ah, ah. Non, mé kom néna in pé lo van zordi la, i souf bien. Ah, ah. La, ou la fine anlèv de luil, la, in ? Ou la pa di amoin, ou la pa trap tout de luil, ou la pa zété dan lo fon laba. Dèrièr la. Voilà, la, la pi d'luil ditou ladan. La pi d'luil ditou, lé sèk, sèk, la, in ? La, ou sa mèt tout zépis dedan, sétadir, in ? Alor, amoin, pou komansé, mi pa konm tout lo moun, moin, in, mi mèt in ti pé lo tin, dé ti bout zoignon. Ouais. Pou moin, mi fé kui, mi kas in pé ankor son mové gou, in, si néna, in. Ah, dakor. Ou koné in ti pé sa avan, koi. É la, ou fé koi, in kari, la ? In sivé. In sivé, sivé, dakor. Sé pou sa, ni la parti rod lo vin royal. Lo vin royal, in ? Lo vin in kouronn si la tèt la, in ? Ouais, sé lo vin pou lo sivé. Mé koméla, nou mèt sa dovan sivé, mé gramoun lontan té tèt sa dovan la boutik. Ah. Ah, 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 ah. Bin. Koméla, kréol i rod lo Bordeaux, lo isi, lo laba, mé avan, sété sa lo vin La Rényon. Hein. Lo vin royal avèk lo rom sharèt, té mé bon. Pa tout sé zafèr koméla. É bien antandi, fodré nou di azot ke tout sa, sé a boir avèk modérasion. Voilà. Sinon, nou va gingn bèz, moin, nou. Bin. Ah, ladan, moin néna mon zinzanm, mon lay, dé ti klou zirof. Ouais. É in ti pé lo tin. Miskad, ou va pa mèt, ouais. Non, non, mi mèt pa miskad, non. Mèt pa alor, in ? Non, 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 non. Ok. Mé ta moun i mèt, mé moin, mi mèt pa. Voilà, nou mèt sa la. É la, ou mélanz ali, ou mélanz ali bien, in ? Voilà, mi krout lo marmit, ouais. Fo pa tro li pran lo fon. Donk, la, ou razout lé zoignon, tout lo rès, alor, in ? Lé zoignon. Ouais, lès dé pou li fé son machin. Ti Mag, mé la pi pou fé out rougay tomat abis, alor, in ? Ouais, ouais, griyé. Ba, ou sra oblizé alé rod in not apré. Fine griyé, fine griyé, bèl. Bon, alé. Ah non, lé pou partazé mèm, la, la. É, lé bien griyé, out tomat abis, ouais. Oui, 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 sa, na gouté, na, ouais. Ah ouais, gard lo fon marmit la, donk. Sé bon, kan néna luil ladan, pou fé lo kouyon, moin, la, non ? Ah, li, oubien li èm fé lo kouyon. Ouais. Voyons, voyons, voyons. Mé pa tout domoun i fé parèy. Ah ouais. Bin, la ou san lodèr, koman i komans lèr la ? Mi san ali, mi san ali. Sa la fé. Èske zot i san dan télé la, zot ? Ah, ah. Ziska télé, na lodèr. Ouais, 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 ouais. La, avan... Alor, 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 bin, alor. Vinday de poison. Ah, ou la razout lo kat épis apré, in. Ah oui, oui, oui. Antretan, in. Lo kat épis, kat fèy, kat fèy. Voilà, kat fèy, in. Mé nou na in ti pé kat épis, in. Vèr, vèr, vèr. In, i di kat épis la. Ah ouais, kat mèm, ouais. Vèr, in. Mi mèt mon tomat, in. La, ou mèt tout tomat, in. Mi larg mon tomat, mi larg lo poi. Ah, ou mèt lo poi la osi dedan, alor, tout de suit, in. Parske lo poi, i fé pa frit, lo poi kari, li lé amèr. Ah, dakor, alor, lé bon. La, mi tourn in ti pé, mi kouv ali. É lo vin, ou pa razout tout de suit la, in ? Apré, mi lès lo tomat bien tonbé, bien fonn. Ouais. La, apré, mi mèt mon vin, mi kouv ali. É bon, alor. É apré, nou gard si fo mèt in ti pé dolo pou la kuison. Mé lozikman, pa tro bezoin dolo, in. Bin la, la, out fé i donn paké la, in ? Bin, moin, mi èm, moin, kan lo fé i donn paké la, mi larg dovin la. In. Parske lo vin, i fo li fonn, moin, rogard, ah ouais ? Lé sèk. In. La, mi donn son la. Ouais, boir. Sé pa boir, mon boir rès. Boir. Kan li té vivan, li la pa boir lalkol ditou. Kan li té mor, li va boir in pé, in ? Fé koin, koin. Voilà. Alé, mi done in boutèy de vin. In boutèy antié, in ? Voilà, pou pa razout de vin, dolo tro, tro. Voilà, voilà. Omoin, konmsa, li kui rienk dan lo vin. Voilà. É la, li kouv, li dékouv pi li ditou. Voilà. É, banna i di lontan, in bon sivé té fé masèr in pé la vèy é tousa, non ? Non, si, sa, zorèy i fé sa. Mi koné pa, mi èm pa, moin, an tou ka. Moin la manzé, néna tro lo gou lo vin, lé dan la shèr, néna tro. In. É pétèt sé parske moin pa bivèr d'alkol. Ouais, ouais. Ou konpran ? Mé la, mi préfèr konmsa, é konm i fé konmsa, domoun dan la kaz i èm. Ouais, ouais. É kan ou fé konmsa la, ou fé revnir le bann morso de kanar avan, alor ke ti fé kui dan lo vin, ou té gingn pa, ti fé kui alé tout. Ah non, non, i fo mon kanar la fine bien frit. Mi mèt mon lay, mon zoignon, mi rousi, mi rousi ali. Ouais. É apré, mi mèt lo tomat. Lo tomat, i krout o fon, i dékol tout lo fon la marmit. I déglas ali apré avèk lo vin. I déglas ali avèk lo vin apré. Ah la la. É la, i kouv, talèr nou arouv, konm i roumi an montan. Lé bon, mi sa va in ti kou la, li tann fé in bouké la, in, konm dabitid, a shak foi isi, li fé in bouké, li mank poison rouz. Li mank poison rouz andan la a shak foi. Voilà. É pa bezoin alé loin, parske dan la kour, la, na tout zafèr. Sé sa. In ? Sé sa. La, la, li kas koi, dé ti flèr zone ? Parske i mank di zone dedan. In ? I mank di zone dedan. Moin, mi èm bien tout sak lé trè koloré, parske la koulèr i aport de la joi. Bin, i sifi banna i vien studio, oir tout la koulèr néna studio laba. Voilà. In ? Mi èm bien, moin, kan lé trè koloré. Donk, du kou, kan domoun i ariv la, la, pa bezoin in afèr. Mi sa pa rod flèr, mi sa pa ashté flèr, moin. Mi pran flèr dan la kour, la. Sa, par égzanp, sa sé lé flèr ke ma la koupé dopi la semèn pasé. Bin, ah, dan la kour, dan lo fon laba. Voilà. É mi voi la ankor bon, donk mi zèt pa. Ouais. Mi shanj de lo, mi... Lé a lékonomi, ou alor ? Mèm èk flèr, la, in ? Bin, bien sir. Hein. Flèr lé shèr, kan sa ashté in ti bouké la, lé pa doné. Sa di Malbar lé pirat, mé Kafrine ankor dé foi plis. Ah non, mé dézolé, Kafrine lé pa pirat. Non, bin, gard la, i pran flèr na dé semèn. Bin non, Kafrine lé ékonomik, mé li lé pa pirat, li. Kafrine, sé pou donn aou, li pou na fé, li fé, li donn. I zèt pa pou lé ashté, mi koriz, i zèt pa pou lé rashté. Bin non. Voilà, i itiliz sak néna dopi dé semèn. Bin, kan ou néna in bout la kour, néna bann ti flèr blan, ti flèr rouz, ti flèr zone, bin, ou di, bin, poukoi pa ou fé in ti déko avèk, ou mèt su la tab. Bin voilà. Fo profité, ouais. É voilà ti déko. Ouais. É, mi fé konm dabitid, moin, mi fé ali in foto, mi anvoy su Facebook, moin. Mé lo déko lé pa pirat. Bin, arèt anvoy bann Bann koué ? Bann dékorasion ninport koué si Facebook, souplé. Ah, ou fé dékorasion mintnan, sé ninport koué. Bin oui, sé zis pou isi la, pa pou si Facebook. Talèr, tout demoun va di sa koué, in ? É, mi anvoy, moin, apré, sa va di. Ah. Alor. É bin, néna moun la arivé. Ah, bin voilà. Néna moun. É, néna mésyé i demann divors, lé pa fé pou lé shien, la. É, lo morso i kartonn aktièlman su Facebook. É dopi yèr solman, ma mèt, in. In, divors pa fé pou lé shien. An plis, koman la ékri sa ? Mé la ékri, fé pa shié amoin, divors lé pa fé pou lé shien. Sa, mésyé Gaby la ékri, la sort morso la, lo ti klip la. Mé ou koné kisa la di ali sa ? Hein. Son madam. Ah ouais. Son madam la di ali la. Son madam i inspir ali ? Ah oui. Ah bon, alor, Céline, sé ou ? Alor, bin, mi gingn pi di rien, moin, ou voi konm i di lafèr la, li trap tout suit, li kopi. Tout suit, li fé in morso avèk. Li fé in morso avèk. É normal, sé normal, hein ? Hein, tout lé parol, sa pa zété, i fo i ramas. Ah, li ramas tout, li ramas tout. Bin voilà. Konm li la, li di, kosa ma pa di, moin la. Ah oui. Hein, in ti mésyé lété laba, hein, yèr. Mi ékout ali dan télé, té fé lémision Clip pou zot la, hein ? Ma té pa la, moin ni la, té la avèk zot kan la fé. Moin, mi té pa la, mé apré, mi ékout in ti kou. Èl la di, néna in mésyé té laba, té vann in CD, konm la, li konpran pi, la ni shantèr. Ah, mé sé bien, li la rézon. Li pas de... Ah, li lé kuizinié, astèr. É la, li lé kuizinié. Ou voi in pé. Alor, ali, alor. Ah non, ali. Alor, ali. Bon, bin, bonjour tout le monde, hein. Bonjour tout le monde. Alors, comment il est ? Oui. Allez, dans mon business. Allez jouer dans mon business. Allez, rentre dans mon business. Gaby Haïti, koman i lé, frérot ? Koman i lé, la ? Ti gars, hey, lontan, mi té debout dovan, mi té gard ali zoué anlèr konmsa. Konm la, anou gard ali. Eh, kosa sa, mésyé Gaby la di aou ? La di ou té vann in CD, ou lé devni shantèr, mintnan ou fine ariv kuizinié. Ah, mé domin, ou sra koué ? Domin, néna in ta zafèr, moin, dan mon tèt. Boulanzé. Bin. Non, mé non, eh, poukoi pa ? Oui. Poukoi pa ? Parske mi gingn pou tri la pat, fé in pin pou ou tout suit la. Ah, si néna la farine, mi fé out pin. Ah, moin, koné Kanal 52. Dirèk dedan. Parèy ke sa. Bin la, nou sa fé in ti manzé ansanm, frèr, sérié. Ah, bon, pa de problèm. Eh, on va dir, kèt sa. Mèrsi bien, Kanal Austral, fé rankont amoin, Gilles, alor ke moin lété fan. Lé fan, fan dopi lontan. Gaby Laïki lé sou lo mèn, dan la kour Dalo. Oui, ah, sé dan la kour Dalo. Ah, moin té debout dovan, si té gingn pa dansé, pa grav, mé gard Gaby shanté, lé gars, hein. É atansion, pianis dèrièr. Mé sa, sé Gaby Laïki, sa. Eh bon, bienvenue, mon frère. Bienvenue, ou mèm. Ah, ou mèm, Malboro, non ? Malboro, non, nout kuizinié. Ah, kuizinié, bin. Bin, mésyé Gaby, konm di azot, konm ti mark di azot, sé in gran La Rényon, sa, hein. Ah, sa nou patrimoine, sa, hein. Sa nou patrimoine, la, li mèm la komans la lang la, bolozo. Sa, sé in bon pilié, la mizik, sa, La Rényon. Ah, sé in bon pilié. Sa, Malboro la boul tout la, la. Voilà. É nou, bin, zordi, nou gingn fé lémision avèk li, koz in pé avèk li, fé plézir anou. Ah. Konpran, sa, bann boug gingn donn lékspérians, sa, bann boug, voilà. Bann vié routié, vié routié. Vié routié. Vié routié. É la, ti mark, fo filmé, ou la. Eh, piman, mèm. Mé sa fé in ti rougay tomat arbis. Piman noir, piman noir. Piman noir. Ah oui, ou la vi, piman noir, piman noir, mintnan, hein. Parske oui. Piman noir, la. Ah, ah, sa, bin, la, sa. Mi koné pa, moin la ariv isi, ma vi piman noir. Lé shèf. Promié foi mi voi piman noir. Eh, la, shé moin, mi koné pa si na piman noir. Sérié, lé shèf. Ouais. Mé si néna dé shoz ke zot i trouv pa La Rényon, fo ni Kanal Austral pou trouvé sa. Ah oui, fo ni. Lé, la, ou va dékouvèr La Rényon. Li dékouv tout. Bin voilà. Alor, la prèv, la prèv, talèr, sé pa moin, 40, 50 an apré, mé atann, Gaby Laïki. Lontan, pa vi. É la vi, eh, lé vré, lé vré. Mésyé Timar. Oui, mésyé Jean-Claude. Kosa ou antrinn fé avèk tomat la, ou la ? Sé sa fé pa rann la boush pou manzé. Ou la fé gri dé tomat, ou sa fé in rougay pistas ou koi ? In rougay, mé épi, koman i apèl sa ? Tomat arbis. Ah bon ? Mé la, ou razout in ti pé tomat avèk. Voilà, bin, pou gingn in ti pé la koulèr. Ah, dakor. Mé solman tomat griyé. Ah. Tomat griyé. É la, dan lo pilon la, ou la mèt in pé piman, in pé zoignon. La piman, la, na zoignon, na tomat arbis, na konbava. Konbava, ah, lo tomat arbis, ou mèt dedan osi, alor, in, mé solman mi présiz, na piman noir, in. Na piman noir. Piman noir. Mé zordi, nou travay piman noir, zordi, nou, in. Nou lé pa rasis pou otan, in, sé parske i apèl piman noir. Non, pa késtion rasis, la. Nou sa pa rinvant lo monn, si lé noir, lé noir. Lé noir, lé noir. Gard amoin. Blan gingn ni noir, mé noir gingn pa ni blan, sa. Voilà. Apré, sa, sé osi gingn ni noir, parske kan i gri in ti pé tro, la, i vien noir, in. Voilà, sé sa. Gaby Laï-Kine, mèm dan son morso, la di, in noir pou dé blan, mon noir. In noir pou dé blan. In noir pou dé blan. In noir pou dé blan. Ou rapèl sa, ti voi ? Bin, ah bon, alor. Épi, bin, sa, la, moin pa koni, moin, sa. Ah, si, mon noir. Sérié ? Ah, té pa ti sa, mon frèr. Timar, ou na la pasians, ou la kuiziné. Ah, mi èm sa, bin. Ou èm sa, in ? Sirtou kan mi fé kui demoun pou moin, mi invit, i di amoin fé kui pou demoun manzé la. In. Mé mi ador kan demoun i manz, té bon. In. Bin, té, i manz avèk lo kèr, avèk lamour, sa li fé sa. Ouais. Ou konpran ? É i paré k'i rokoné kan in moun lé bon. In ? Kan i gard ali fé la kuizine. Oui, oui. Parske li fé pa la kuizine pou li manzé, in, li fé la kuizine pou lézot manzé. Voilà, bin, zot mèm sa di amoin si lé bon, pa bon. Donk sé kèlkin de bien. Oui, voilà, voilà. Voilà. Konm ou, konm ou, konm ou. Voilà. Parske nil par ayèr, ou voi tout sa, ou trouv pa in not Jean-Claude konmsa, ou trouv pa in not Timar konmsa. Bin, sé bon, mont amoin kouto. Non, ah, non. Ou di amoin mont amoin kouto. Sa isi, sa, sa. Ah bon, dakor, mé ou mèt kouto pointi konmsa, tout d'in kou, la, bin, la. Li rant bien dsou la po konmsa, ouais. Ah, ouais, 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 ouais. Nou, nou pa bann... Mé i fo la pasians, tout sa, in, la kuizine, la, sé konm la mizik, sa, i fo lo tan, i fo pran lo tan. Sé sa, nou vien dan la mèm zafèr, mèm listoir lamour, mèm. Bin voilà. Tout sak ou fé avèk lamour, lé bon. Solman, mé konm mi di, sak lé bon, fo pa fé dé zéksé, fo pa abizé, in. Ouais, ouais. Manz ziska tan i gingn bien manzé, i, konm di Malboro, in ti pin, in ti bout morso d'pin pou koup la fin, ouais. Voilà. Manz pa pou fé lo gourmandiz, marmay. Partaz in pé avèk zot lami, sa la poin, donn ali in ti pé. Domin matin, li mèm pa lèv zot la tèt. Gèt sa, ouais, sa i apèl, voilà, sa sé lo pip de la tomate griyé, on a enlevé le peau. Lé gars, sa lé bio, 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 archi bio. Bio, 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 la. Eh, Timar, Timar, moin, koudmin la, koudmin. Érèzman, out momon la pa pran in gran prénon, in, parske konm ou la ékri out min, out non si out doi, voilà, voilà. Imazine ke ou té apèl Jean-Claude, té fé aou in bonpé lo doi. In bonpé lo doi, mé malérèzman. Mé parèy kamarad la pa bonpé osi. La pa bonpé osi. Na dé min, 10 doi. Ah. Na ankor la plas, solman, na ankor la plas. Mé solman sa lé vré, in, pa bann kamarad i koz apré i bat dèrièr la. Ah. É an atandan, ou la parl momon. Ouais. Bin, momon, sé mon lamour, mon fanm adoré. Hein. Bin, mi ador mon momon parske la, li lèv lo matin pou moin, mon ti kafé lé la. Hein. Mi sort travay, mon ti manzé lé la. Touzour, momon, sé lo sèl fanm la èm amoin ziska zordi. Momon. Hein. Moin la ékri in ti morso yèr soir. Hein. Pou momon mèm sa. Ah bon, alor. Zot nora, ou koné kan mi di in afèr i ariv, hein, zot nora lokazion d'ékout sa an èksklizivité, konm moin la promi aou lot shanson. Ou la ékouté, sé pèr. Hein, hein. Mé lo ti morso pou momon, pétèt si Bondié i vé, momon, hein, mèt dan la min Bondié touzour. Hein. Nou va gingn shant sa pou lo fèt de mèr pou toi. Lé bon, alor. É pou tout lé momon de lil isi, hein. Bien sûr. I fé azot in gran, fransman, mi koné pa lo mo, lé tro pti pou dir azot, parske lo travay ke zot i fé lé tro gran. Ouais. In momon, in momon, i ropoz zamé. Rèspèk ali. I ropoz zamé. Défoi, ou di li, apré, li la pri rien pou fé, li la rat ankor in bouton pou mèt sa in shemiz, pou li koud, pou alé lékol, li fé li. Bien sûr. É li fé touzour avèk sa amour. Momon, je t'adore. Je t'aime, maman. La, ou la tir tout, ou la dan lo pilon, ou la mèt dan in bol. Voilà. É la, ou la pran lo tomat pou fé marié tout lé dé ansanm. É la, ou mélanz. La, nou kraz avèk kuiyèr konmsa, bien touy touy, in ti pé konmsa. Hein, ou kroi ke nou ras sa ? Ben, sa i manz pa bonpé non pli, sa. Ou kroi ? Ben oui. Hein, parske na manzé piman isi, hein ? Hein ? Ben oui, hein. Mé non, piman, i manz pou la, hein, pou rann in ti gou dan la boush in pé apré. Bon, hein ? Mé koman dir, sinon, tro piman, pa bon, pa bon. Mé pou lapandisit, sa la. Pou lapandisit ? Ben. Mé fine anlèv lé mienn, moin. Oui, donk, ben, épi ? Ben, manz aou alor. Mi manz, moin. Manz aou. É an plis, sa gout in kou, si ou vé, gout in ti pé. Ah non, mi gout pa, moin, mi na la gout zordi. Zordi, mon gonflé, mi na la gout. Mé ma fine donn aou lo romèd, moin, pratik. Bon, mé donn amoin in ti pé, alor. Hein, i paré k'in bon kréol, la, i mèt in ti pé dan la pom de la min, konmsa. Ah, mi koné, moin, ben, sa mèm, sa mèm, sa mèm. Lontan, té fé sa dovan bann noir té fé sa dovan bann blan, té bat kuiyèr dedan, mi mèt aou sa èk lamour, konmsa. Gout in kou. Voilà, dan la pom de la min, konmsa. Ouais. É la, mi gout ali. Ouais. É koi, pa si bon, hein, pou, ah, ou sé di amoin. Té lé an dos. An dos ? An dos. La di landos. Lé pa ando, hein, landos, hein. Landos, alor, mé sinon, sé in not de mizik ankor, sa. Lé bon, sa, lé bon, landos. Sé in not, ouais. Bèl, lé bèl, alor. Non, mé, non, mé landos, sé kan mèm in pé konm lando, mé lando o plirièl, sé andos. Parske andos, andos, sé in non in moun, sé in boug i rakont zistoir, Sili, Sili Andos. Ah oui, sé vré. Oui, sa té mon lédikatèr, koman li té foiyé Sint-Mari. Bonjour, Sili, si ou amoin, ou koné pi moin, moin, mi koné aou la, bin, mon kou d'pogn dan la tèt. Ou koné, oui, ah. Ouais, mésyé Sili Andos, ki rakont zistoir, lé bon. An tou ka, out rougay lé andos. Zafèr lé andos, alor. Lé andos. Ah, di, zafèr lé la. Lé la. Zafèr lé la. Mé la, kosa ou fé zot la ? Eh, moin, in ti kou, poison la, la. Eh, mé lo poison lé bon. Ah, lo zafèr lé la, lo zafèr lé la, la, ah, la. Lo kari poison vinday. Voilà lo zafèr. É la, sé lo kanar. Ouais, lo kanar lé kui, é lo kanar lé pa noir, la, mé néna ki manz, i di noir, lo kanar la. Ah, kanar, non, kanar lé roz. Ah, lo kanar lé roz. Ah, lé zoli, la, hein. Ah, lé zoli, hein. Eh, ou la pa razout de vin dé foi, konm banna i di, fo razout de vin dé foi, hein. Non, hein. Oui. Vien, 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 vien. Oui, mi vien, mi vien, mi vien. Vien, vien, vien la. Mi vien, mi vien. Sa, koman i apèl ? Ah, sa sé zinzanm, sa. Zévi. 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 É kan zévi ? Tansou, madam. É kan zévi ? Tansou. Ma pi bezoin rogardé. Sé sa. Tansou. Zévi, tansou, madam. Voilà. Zévi, zévi, ton. Madam, ala, nou lé la. É sé sa, donk, lo ti zafèr sekré ou té mèt dedan. Ala, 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 lo mélanz. Gaby, lo binass i ariv dèrnié moman, la. Bin, mé koné té kroi té kari poison konm La Rényon, non ? Mé sé in kari poison mèm, hein, ant nou, sé in kari poison, non ? Sé in batar. In batar kari, non, mé sé pa in batar, parske ou koné lo batar, sé kabo d'fon. Ah oui, oui. Ah non, la, sé in tazar, la, hein. Tazar. Bin, in tazar. Ah, sé in batar, zanfan batar mèm i viv pli lontan, gougout. Ne parle pas de choses qui pourraient fâcher à qui que ce soit, hein. Non, gougout, sé in bon mo, sa. Non, sa sé in Morisien, nou koné, ni. Ouais, mé bon, mé bon. Bon, la, nou lès azot shof in ti pé, nou atann in pé bann demoun arivé. Si ariv, i ariv, hein, si ariv, i ariv, si ariv pa, nou manz san zot. Hein, épi apré, lé bon, hein. Bravo. Ok. Bravo. Kart lo fé, kart lo fé, kart lo fé. Mé la, kosa ou fé èk mayi la ? Bin, moin, mi partaz lo ti mayi ke nou la fé bouyi. Hein. Avan manzé, konm na ankor demoun pou arivé, alé, in ti apéritif. Hein. Bin. Gaby, i manz mayi an antré mintnan ? Sé an plas samoussa avèk lo bonbon piman, tout. Ah bon ? Déza, lé pa gra. Ah non, i sanz in pé. Ouais. Pité, nou rotrouv in pé lo gou lontan. Ah oui. Mayi bouyi, sé troupi sa. Ah, la, i ariv. Bon, bin, lé bon alor. Demann Céline si lé bon. Ou grann, lé bon ? Tré bon. Tré bon ? Ah oui, zis pou fé plézir. Mé grenn lo mayi. Grenn lo mayi, mé pa pou li manz zordi la, hein ? Ma bat lé zépi. Nou té an Frans, nou té sé mayi griyé. Ah bon ? Avèk bann Afrikin. Hein. Ah oui. Sorti métro la. Banna i vann mayi anlèr. Mayi so, mayi so. Voilà, le buffet est prêt. Eh oui. Un côté, le vindaye kari de poisson. Le vindaye kari poisson de Tima. Ah, lé zoli, la, zoli koulèr, hein. Lé plis ke zoli, hein. Ah oui, ouais, ouais, ouais. É par isi, nou néna lo kanar. Lo kanar. Lo kanar de Tikok. Kanar Tikok. Voilà. Hein ? Vous l'avez vu ? Hein, Tima ? Le canard de Tikok. Ben voilà, maintenant on va rajouter ce qui donne de la faveur, de la faveur, de la faveur. Moi aussi, je vais le mettre direct. Sa i donn la favèr, la. La faveur, la faveur. Oh, sé in dékorasion, li, sa. In dékorasion, sa fé. La faveur. Ah, ou zoignon vèr. Zoignon vèr. Mé la favèr, zoignon vèr. La favèr. La favèr. In pé pou Malboro, parske mi èm bien partazé. Voilà. La, li donn la koulèr, tout, hein. Dakor. In dékorasion. Ah, dékorasion. In ti pé blan, in ti pé noir, in ti pé vèr, mélanzé. Voilà. Vèr, zone, rouz. I mèt pa pèrsi ladan ? Vèr, zone, rouz, eh, la pa pèrsi, la parti koté se matin, poin. Vèr, zone, rouz. É dan zardin osi, pa pèrsi. Zordi. Hein ? Pèrsi la, zordi, non, non. Bin, pèrsi par sézon. Oui, oui. Ma pankor trouv ke pèrsi kont sézon. Non, bin, sa bann plantèr osi, azot osi la, kan marsh forin, arèt zistoir 1 éro, 1 éro la. Ouais. 50 santim, mèm si sé in pé, tout le moun lé kontan. Ouais. Vit sa, lé gars. Ah, koman ou vé demoun vien marsh forin si na pa 1 éro pou pèy azot ? Voilà, dakor. Bin, kozman sa. Mé oui. Ouais. Alé, manz. Alé, bin, eh, kan banna va dir sot CD osi, si di aou la. Hein. Pran parèy. Non, hein, voilà, si zafèr CD. Hein. É s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, les amis. Oui, oui, non, non, nou souf dan lé studio, nou batay, nou, pou fé plézir azot. Kan zot i ékout lo son, lé gayar dan zorèy. Mé kan zot i ékout anou pou ashté in CD, di pa lé shèr, di pa isi, parske néna in ta travay dèrièr sa. La, mésyé Gaby lé la, mésyé Gaby Laikin lé la dopi konbien tan, li lé dan la mizik, li pé dir azot sa, sé vré. Fé plézir anou, mé konm mi di, sé pa toultan. Mèm si sété pa lé mien, la, sété sa mon kamarad osi. Mé asté, mèt in ti moné dan la posh, asté in ti CD, fé plézir anou. Parske nou done azot plézir anou. La fors dan, sé zot ki done anou. Lé bon ? Alor, mi kont si zot, pou ni rod zot ti CD avèk zot ti loro. Fé plézir, mésyé Gaby. Lé bon. É ou, sé bon, ou sa pa donn marshé pou rien pou toultan ? Voilà, mé si zot i vé, mi vien zot kaz. Mi vien, zot i apèl amoin, 06 92 89 15 78. Anvoyé, bin, mi amèn. 89 15 78. Pou in CD, mi fé 2 kilomèt pou zot. Ah ouais, voilà, oui, oui, oui. Bin oui. Sé in, non, mé li déplas tout, li. Li déplas tout, li, alor. Ah, li déplas tout, li. Ah bon, mé sa, sé pa le soir, sé Freedom, li antann sa fé konmsa, la ? Ah non, sé toultan nou antann sa sur Freedom. Ah, li pé déplasé, vréman. Li lé mobil. É tandi ke li lé parèy, li di, si ou bézoin lazèr la, li pé déplasé. Li pé déplasé tout, li, alor. Ou sra pa kontan, in, moin ki di amoin konmsa, mésyé Timal, ou na in CD Gaby Daikin, vien amèn sa pou moin. Sa va, mon frèr ? Oui. Mé solman, 2 kilomèt, pa plis, in ? 2 kilomèt, 2 kilomèt. Mé atann. Non, 2 kilomèt, pa plis, mi di aou. Li vé vann son bann CD, li vé pa ke demoun i télésharz tousala, télésharzman gratui, i koné ke bann zartis la bezoin. Normal. Bin, ashté son CD, ke ou vé. Bin voilà, ashté son CD. Ashté, voilà. In, lé pa son CD solman, in. Ah bon. Li vann tout CD. Mé li vann tout, li vann tout, tout. Mé la, mésyé Gaby i sort son album la, bientôt, la. Oui, in. Alor, bin, vien shèrshé, lé gars, vien shèrshé. In, mon dernié album, koné kosa le tit, ou ? In. Ah, ou mèm mon gaté. Ah, La Rényon, sa. Sa la pli gayar ke sa. Ay, ay, ay. Mé ma, ti ma, ah, ou mèm mon gaté. In ? In ? Bin oui, li koné lamour, li di sa. Mèm sa, lamour, sé lamour. Son madam, lot koté, la di divors pa fé pou lé shien. Ah oui. Mé oui, mé oui. Mé lé vré osi, solman, in. Lé vré, lé vré. Lé vré, sa i fé parti de la loi, mèm sa. Le shien i rant pa dan le tribinal. Sa i fé parti, é, manzé, manzé. In ? Ah, la fine filmé lo kari tout. Ah, lé bien zoli, in. Lé bien zoli, in. Sivé kanar. É kari vinday poison. Kari vinday poison. Ou di amoin sa. Ou sa i parti avèk sa. Ah, moin, mi apèl sa kari, moin. Voilà. Kari vinday, kari vinday poison. Mélanz séga èk maloya osi, in. Ouais, sé vré. Konpran, la ? Ouais, sé vré. Sa i apèl maloya rout séga. Eh, sé parèy ke sosis mèt boukané. Ouais. Mèt pandiyé. Voilà, voilà. É kan ti parl avèk sosis boukané, mèt pandiyé. Ouais, sa. Bin voilà. Alor, di amoin, koman i lé lo kari ? Bin la, moin, mi fé, mi koné lé bon, moin. In. Parske mi yèm sak mi fé. Ouais. Mé mintnan, la, i fo poz in kou la késtion. Banna i poz sa pou moin, gard koman i lé. In. Ah, sa fé ou fé ou kroi lé bon, la, défoi. Mé défoi, i bèz dan lo four. Non. Non, si. Ou kroi ke lé bon, alor i bèz dan lo four. Ah, i bèz dan lo four. Non, si, si. Non, non, fo moin di amoin koman i lé. Ah, lé tré bon. Mé sé sa, bin, non, trankil, sa. Trankil. Trankil. In. Eh, mésyé Anguera. Koman i lé ? Oté, la, moin la gout lo kanar, parske mi, amoin, mi na in manièr, kan mon kamarad i fé la, mi gout la sienne apré, koman lo gou i rès lontan. Ah. Parske la mienne, mi koné, in. Ouais. An vré, apré, mi sé le méyèr pou la fin. Bin, le méyèr. Lo méyèr kamarad pou la fin. Voilà. Voilà. La di lé shovin, koi. Ouais, voilà, voilà, voilà. In ? Dan son zafèr, i mélanz pa, i di, oh, kan li manz kanar, li manz kanar. Kanar, kanar. Apré, poison. Kan li manz lo poison, li manz lo poison. Li gout, li mélanz pa, li. Dakor, alor. Céline, ah, ou la pran lo poison dabor, in ? Oui, bin, mi manz pa de viann. Ah oui, sé vré. É par kont, lo tomat arbis, ma zamé manzé, donk sé la promièr foi é sé tré bon, in. In. Tré bon. Mé par kont, la, in, la mèt in ti pé piman la pat ankor a koté, parske, ah ouais, parske ah, piman, la, in. Sé ot zafèr, sa, in. Ah oui. In. Ah oui, san piman. Ou yèm sa, in ? Ah oui, oui. Ah, mi manz pa, moin, san piman, moin. Ou manz pa san piman ? Ah, non, non, non. In ? Eh, bann ti bokal piman la pat normal, la, ou konsom konbien par moi ? Non, mé mi fé mon sos piman, moin. Ah, ou fé toultan ? Ah oui. Non, pa moin i fé, mésyé i fé, mé... In, Gaby, mintnan, ou fine ariv spésialis de la sos piman ? Ah oui, fini. In. Mi koné koman i fo fé. Ou koné koman i fo fé ? Ay, ay, ay. Sa ou mèt konfava, sa ou mèt zinzanm. In. Ou fé gro sèl touzour ? Touzour gro sèl ? Non, mèt sèl fin. Mèt sèl fin. Ouais. Ah bon ? Pou alé pli vit. Ah, pou alé pli vit. Ou kraz pa sa dan pilon, ou kraz pa sa dan pilon. Bin, la, moulinèt, sa pli vit. Di pa banna. Ah, bin, sa i koup dan tradision apré. Sinon, sa, na tro travay pou fé. Ah. Bon, lé la, koman i lé ? Excellent. Ma komans par le poison. Ouais. É apré, mi fini avèk le kanar. Le kanar. Bon, bin, mi gingn pa mélanz lé dé, mé lé excellent. Bézé, le kanar, bézé. Bon, bin, nou rovien apré, alor, kan tout le moun sra fine gout le rès, alor, lé bon ? Ouais, lé bon. Alé, bin, tout de suite. Elle chante ? Salut. Ah, moi, je chante pas. Koman i lé ? Merci. Bien, bien. Ah, bin, bienvenue, fé plézir, waouh. Bin, bienvenue, Bassin Labou. Isi i apèl Bassin Labou. Le nom la in ti pé bizar, mé... Mi antann parl toultan, Maniwa. Maniwa. Zot la bien arivé. Ah bon ? Ah oui, nou lé a tab é zot la bien arivé. Zis pou manzé mèm. Ah ouais. Alé. Oula, atann, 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 apré, di avan, i pé. Ah ouais, la, i gingn. Lémisyon lé fini ? Lémisyon lé fini, Gaby avèk Céline la fine alé. Ah. É donk, bin, tout le moun sava, in, parske... Ok, bin, sa va. Akoz sa bonèr konmsa ? Zot vant lé plin. Kosa i ariv azot donk ? In ? Mèrsi bokou pou out kari poison. Sété in plézir bien partazé avèk bann kamarad. Eh, li di kari poison, pou larivé tar la, la. Alé, mèt koman ou vé. Fo bien manzé. Kari vinday poison. Ah, bien manzé. In. Sé lésansièl. Le but de lémisyon, sé de fèr plézir. Voilà, Tikok. Mèrsi bien pou le kari kanar. Té, mé sé kari kanar té fé avèk le kèr, maman, in. Épi, bin, Thierry té la osi zordi, li fé plézir. Mèrsi bien, Thierry, d'èt venu. Mèrsi, mèrsi. In, isi, dan sèt émisyon de kuizine, Plézir Kréol. Aou, amoin, nou tout lé kréol isi, non ? Bah oui, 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 oui. Donk, du kou, le plézir kréol, li komans par in bone tab é li fini par in bon au revoir. Mé sa pa demann azot de shant le au revoir, in. Mé an tou ka, mèrsi bien d'èt venu. Mèrsi. In ? Sété in plézir. On se retrouve la prochaine fois. Ok. Allez, à bientôt. À bientôt. Merci. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.